Wie dir un tschüss wieder zu Minecraft. Ja, wie ma's hört, mir geht's immer noch nicht besser. Is eher a bissel schlechter wore inzwischen. Aber jetzt grad is a bissel besser, deswegen nemm ich jetzt auf. Und ja, schauen wir mal, was mit denen. Ich glaub, mit dem irgendwas im Dorf unten. Ja, ey, das is echt unangenehm. Also Coronski is schon mal net. Dass mir klar is. Bin ich auch froh drum. Bin einfach anscheinend normale Grippe gekommen. Keine Ahnung. Jetzt gehen wir mal schnell pennen. Das passiert übrigens, wenn man mal ausgeht, nachdem man eigentlich ewig lang da, ich weiß immer noch nicht, was hat's eigentlich mit den Dinger da auf sich? Versteh das nicht, was das sein soll. Schaut aus wie wenn die Wasseraufzüge. Aber warum zeigt's mir da Wasseraufzüge an? Ah, das is die da. Ah, nein, sind's nicht. Hä? Ah, das sind die Rüstungsstände. Ah. Die haben das, okay. Okay. Dann würd ich sagen, wir tun unsere Spitzhacke mal a bissel reparieren. Was tust du eigentlich da rum? No. Müssen wir jetzt kurz warten. Okay. Also wir müssen auf alle Fälle irgendwann wieder Kaktus anbauen. So, irgendwann, ich hab da grad was gesehen gehabt. Oder geht's trotzdem durch? Das sagen wir jetzt nicht, dass das schon wieder nicht geht. Doch. Ja. Ich find das immer so crazy. Man hört's ja ersichtlich, dass ich anscheinend doch nicht so gut beieinander bin grad. Na. Ja, kein mehr dabei, gell? Irgendwas dabei, was wir brennen können. Ja, die braucht man halt einfach auch nimmer. Na, so Honk. Jetzt müssen wir auch wieder. Gut, dann schauen wir jetzt mal runter ins Dörfle. Dann schauen wir mal, was wir so umbauen. Weil das da rum immer aufheben, wenn's wieder a bissel besser geht. Dass ich besser denken kann und so. Aber übers Dorf kann man ja schon mal so a bissel überlegen. So, also. Können wir, glaub ich, das da abbauen. So. Bauen wir damit ab. Okay. Es gibt wirklich wenig Sachan, die wo mi mehr apissen als wie krank sei. Vor allem so komisch. Ihr kennt es bestimmt, wenn ihr dann krank halt daheim sitzt und eich dann so komischer Warm is. Das kann ich gar net ab. Du kannst dann einfach gar nix mache. Ja. Mir tut's echt leid, dass ich da jetzt so uffschnief und so. Aber, also ganz ehrlich, es is so was Natürlichs. Gibt's wirklich schlimmere Sachen. So, dann hammer Aromat. So. Das Restliche kann ich einfach unten abbauen. Das da. Nehmen wir die Holzdinger noch weg. So, daher, daher, daher. Oh, Entschuldigung. Das is so leid, dass ich jetzt so Husten hab. Ja, das is schon echt nervig. So, da war mal die Schmiede. Ich tät jetzt mal sagen, die Schmiede, die dun mer uns halt umbauen, dass es a richtig fette Schmiede wird. Da wo dann da irgendwie, was is ja, wo da vielleicht so a Ofa steht. Der muss a 3x3 Ofa sei. Dass das geil ausschaut. Wo so a fetter Lava-Ofa steht oder so. Genau so. Das werden wir mal a bissel schauen. Ja, das müssen wir mal a bissel anpassen da. Das muss einfach her und so und dann noch irgendwie Treppen und so. Aber damit das da so irgendwie verbunden. Dass das a Gebäude dann is. Ich hab so wenig Kabel, Alter. Das is immer wieder witzig irgendwie. Okay. Ja, dann kommt dort Schmiede her. Da wo dann, da dann irgendwo die Händler han. Da drin wahrscheinlich. Der Eingang kann eigentlich fast bleiben. Drei nimmer. Hammer net. So. Die wern mer schnell do einbauen. Okay. So. Sodele. So, diese Marksteine do, die kemmen komplett weg. Die kemmen komplett weg. Jetzt wieder Blumen aufgenommen. Und um uns sämtlichen anderen Kack, den kein Mensch braucht. So. Marksteine kemmen weg. Ich weiß noch net so ganz, was mer do herren dann. Ich bau mer einfach en großen Platz her oder so. Was spreadt denn das alles hier, Alter? So 10 Kilometer weit weg. So. Nemme mer emol mit. So. Is des? Aha. Oh, jetzt hab ich kurz mei Nasn putzen müssen. Okay, dann kenne mer kurz do pennen. Ha. Ha, ha, ha. Ich würd mal sagen, des do unten, ich weiß net, macht ma do zu, macht ma do net zu, wahrscheinlich macht ma zu, oder? Weil es geht schon ziemlich im Weg um des Riesenloch do mitten im Dorf. Man kann zum Beispiel do irgendwie so e Hinrichtungsding hiebauen. Ja, ich weiß net, ich glaub eher, dass mer's zumachen. Des is eher so Ding. Und dann kenne mer do unten irgendwo. Also do vorn kommt irgendwo Kirche hie. Irgendwo do vorn. Also irgendwo so. 2, 4, 6. 2, 4, 6, 8. So. Kann ma do zum Beispiel do e größeren Bogen einmachen. Dass es e bissel fresher ausschaut do. da noch sogar sagen, mache mer da noch Turm her. Glöckenturm. Das is zu groß. Das is zu klor. Is da vielleicht sogar okay. Wenn ma das so macht. Und dann is da der Eingang zur Dings. Das is der Eingang zur Kirch selber. Okay. Also, da is Kirche, da is d'Schmiede. Bibliothek. Bibliothek, ja, das müssen mer eindeutig zumachen. Da hinten, oder da kannt ma Felder machen. Also da dort. Dass ma das da zumacht. Ja, genau. Bam, bam. Ich sag mal so, Erden haben wir jetzt eh wieder en masse. Irgendwie so, machen wir da komplett zu, das ganze Ding da. Ich hab zwar nix gegen Höhenunterschiede beim Feld, aber fürs Dorf schaut's einfach schöner aus, wenn das ein Ding is, find ich. So. Oh. Hab ich schon mal gesagt, dass mich das aufregt, wenn man kein Ding mehr hat? Dass das nicht nachrutscht und dass man dann einfach fucking placed. So. Also, is bei uns eigentlich immer noch nicht, wenn ich immer noch ein bissel ruhiger bin, noch nicht so viel red. Aber es is einfach unangenehm. Mit meinem Hals und so und Nasen und jetzt zwischen alles gefühlt. Das is das letzte Steak, okay. Oh, wie ausmisten, da jetzt mal so. Gehrt des auf alle Fälle noch zugemacht un dann kemmen do überall Felder her. Is do eigentlich noch herin? Vor allem, ich kann net mal ausatmen, wenn er so laut reden. Des is des Nächste. Muss immer so ganz ruhig reden, des is sau nervig. Hab ich im Rucksack noch Erden, ja. Do hab ich noch Erden. Snacken mer mal schnell was. Ja, ich glaub mal, dann werden mer uns jetzt erstmal mit die Felder do beschäftigen. Un dann, ja, prinzipiell müssen die Felder ja do schon mal gar net funktionabel sei oder so. Weil mer halt do dann mindestens aa so a Farming House haben für die Leit. Dass es halt wirklich so ausschaut wie so a Art Siedlung, die wo sie die erschaffen haben. Genau, Minecraft. Na, ich wollt doch einfach nur die Fackel weg. Ach, deswegen, weil ich's net gesehen hab. Des kenne mer sogar vorerst mal a bissel offa lassen. Weil Wasser werden mer sowieso brauchen. Wenn mer jetzt die ganze Zeit hin und her rennen. Lass ma gleich nochmal pennen gehn. Wird jetzt aa net dingt. Die Fackel nochmal in die Hand nehmen. Des sin aber sechs. So, dann haben mer's zu. Die ganze Gaudi. Dann gehn mer nochmal pennen. Des is halt hier Creeper. Ich hass des. Des is immer des Gleiche. Du gehst einmal net pünktlich drauf ins Bett. Und lauter Mobs spawnen. Einfach nervig. Günther Jochen. Servus. So. Schauen mer's auf der Karte nochmal an. Oh, is okay, hä? Vielleicht macht ma die aa noch a bissel größer, dass pompöser ausschaut, weil die sieht jetzt, glaub ich, kleiner aus wie des. Do kemmen Felder her. Kemmen Felder her. So, was kommt dann do her? Do kann ma so a Wohnhausding machen, oder? Da kannt ma, ja, Tierzucht kannt ma natürlich ach noch irgendwie hiebauen, dass ma sagt, an Tiere oder so, aber die tät ich eher so bergiges Gebiet mache, irgendwie so da. Das Sinkhole. Ja. Weiß es noch net genau. Ja gut, heit mal e bissel kirzere Folge, weil's mir eh net so gut geht. Wenn's eich gfallen hat, lasst e Abo da, Like da, mir sehn uns dann morgen wieder. Also, habe die Ehre.